Camera ste pienovi! Hei, Jankos! Jankos! Čujem ho vola, more! Čujem ho vola! Slavi pa dopadali, hej. Čorni, čorni. Nima dike. Nie. Maske. Jo, jo.
Jeszcze, dawaj. Pa iście voli. Išće, viši. Ropte šaleni. Možeš. Iście Đorđe, davaj ovo, Đorđe. Možeš. Dobre, Đorđe, Đorđe, Đorđe. Ja rekao, ne ropte šaleni, ne može. Mokaš ključ. Ključ. Daj to piš. Vybíráme aj bod? Hej. Nemo patrzy. Len tak, puštičku, nie? Верхній декор на що тут? А буде стати, не треба це не буде. Ja widzę, ja nie wiem. Іди, що ж ви робите? Mokaš ključ. Побіла себе ту собою. Є мостиці, ми уцекали. Mamo moja! Mamo! Čekaj! Ja ne robim! Čekaj, idemo na Julapija, na Julapija. Čekaj, Ej, brat. ja ne robim nič! Mamo! Olin miri, Mamo! Olinko, Aj, kupit. Mamo! Metke da ti binđom Olin miri. Mamo moja! Metke da ti binđom Olin. Ja još sam bila civilizaci! Mamo! Mamo moja! Aj, mamo! Olin miri. Mamo! Mamo! Dobre si. Tam si pošla, aj mamo! Mamo! Ja još sam bila civilizaci, mamo! Moja mama bude! Mamo! Aj, mamo moja! Ja już nie mam go komu Ja izgubila dama! Idźcie na bok.
aż tak do sklepu mam! To widzę, ale nie pójdę! Elka się zrobiła z lasą, ty! Widzę, że oddała! Elwiru! Tu każdy wam! Daj budę dobre! Ja sam boli! Ja budę wszystkim powodzie, muszę i Mirko wszystkim ja budę powodzić do teraz, cały! Widzisz, no. Matko, jest na dwór. Chyba się wysało. Na dworze się ma. Mamo, stań, mama. Może za chłopi zaurę. Mamo, chyba się wysało. Godziu, możesz za... Ojcze! Hej, majcie! Maria, Matka Bożia, prostań mój za nas grzesznych, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maria, opiekowała Pan. Chyba się wysało. Maria, Matka Bożia, prostań mój za nas grzesznych, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maria, opiekowała Pan z Tobą, pożegna nas między żonami, a pożegna mnie plod żywota Twojego. Święta Maria, Matka Bożia, prostań za nas grzesznych, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maria, opiekowała Pan z Tobą, pożegna nas a pożegna mnie plod żywota Twojego Jezus. Święta Maria, Matka Bożia, prostań za nas grzesznych, teraz i w godzinę śmierci
Nasza młoda osoba. Nie zachránime. O Ježišu, odpusť jej hriechy, zachráň od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú tvoje milosrdenstvo. Tak pędzał działka Albium. Sveta Mária, Matka Božia, prosaduj za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Milosíme sámu. Czekaj. Pomalu. Pomalutko. Nie chore zwinnice. Nie chcę. To co? A wydawajcie to. Wydawajcie to. Mała wija. Boki. No nie chcę z niego służyć. No 20 ma na górku. Tam tu ściąg dajcie na ziem. Tam tu dajcie na ziem. Ale ty pół. Nie patrz na zadek, nie chodź. A wyhem cząt. Tak. Ale i dalej, muchy patrzą mi na zadek. Jaj, ja muszę mieć do tebe.
Ja musím ísť do tebe, ty mi nedáš pokoja. Ja ci nie verím. Ale daj pokoj, no. Najpierw zrobili, No, kupisz ich. ale ešte nevíza nikto. A to daj. To? Ten patku daj. Nie dawaj siwe. Nejde. Ale ciężki. Bo ja się nie zapnę. Ja się nie zadzwonię. No, lepiej, a to... Tak, najpóźniej. Ale na jednym się Bardzo szybko długo. spół zepsuł. To jest rodzinka, to jest zaklad. Dobrze, rodzice siódem z nas cię. Tak, pożemi. Ale gdzie mi popędzi góry. Ala. Jo. Dżungalu. Ej, woda może dać. Ahoj, ty. To najpierw. Ale ci dowoli, że nabije telefon? Jak? Tu. Jak chcesz? Czekaj. Ja widziałem, że tu mogę... Ej! Dawid, gdzie się zase postawił? A to nie ma pokoju. Ja nie bij. Ona mnie furbie, rękę, ona mnie furbie. Ja musím ísť do Nie, nich. tu dobry, idź dobry. Tak, nie. Tak? Kałka. Nie, tu nie padł tam. Tu tak jak ja. No idzie No tak. cukcik. Merki, stary, stary. Czekaj. Co dał? Uchylak, Milana tam nechce. Później bieruję. Uchylak, co takie jest? Ja nič na to neotvorím. Uchylak. Hej, gambata. Tak mać me volala. Chodzą na palce. Víš, jak znám? Ale Merku, že mi neodležíš palec. Pomáha, Panie Boże. Chodzą na rodzie. Bratci tam musi, nie? A pošleš mi žiadu i zabudeš mi pisać. Ale ja ne. Wy dvoje bratove. Kaže, budete na Čeche, ale me znát nebudete, bo idem až tam. Ale ste tu veľký. Tak. Aj zo spredku ty. Masi naprzed umie. No ja. Dobro, nie budu teraz Dawaj, dobre. Hej, ty mu dá klince. Ale musí na opusku. No, Dawid, Hej, Šagice, chlapci, tu za dači. chvíli, hej. Na blisko, na Tam máte tu kabelku. Cigalek. Chlapci, máte tu. Ja wiem, keď toto tak správne nešumie, ne? Ak ne. Valičo. Co robisz ty, jej? Chłopiczо. Telefon, nabijate se. Średnio, idź, Idźcie sobie szedł. Daj, no idź. No, Nechaj dżungalu. bez dżunga. Kiera, to weź. Gera do amarne. Na. No, ti biež tam sednął. Náčik. Bo ja mnie zabawu. Oj, żeby mnie powalał, hej. Cibik zrób kávu. A ja si dám Jedzi, popení. nejedzi. Nie, ja si dám toto, co pre mačky. Nie, tego nie będę. A ty nemáš mačku? Jaže nemáš? Mac ma. Ale ty je furt mac. Ale šamokaj na zore. Nie mam ja. To ja si musím zohnať. Ja nie chcę, bo straż śmierdzi. A, tak ho kúpeš. Co się dżungało, nie kawu. Hej, Ale proszę się salamu chleba. nie chcę. Ja cieszę, ona skameruje. No. Tutaj masz pamiątkę, kiedy zgubimy. Kamera, daję wam pamiątkę. Maliśmy się do Manusia. Ty już te sztangi, ja. Hej, on musi to wysacie. Luz gutom. ne? Uchylaker mam. Ty! No powiedzcie. Z kogo? Do mnie. Kto? Bogarowa Weronika. Era. Hanio, po to bera, Hanio! Co robisz? Timbala! Dał timbal. Hej, me prendo mena. No. Mena, o. Dawid, ty si fakt strzela. Dawid, Prosím. kradnia Facebooki. Nie. Mnie ukradli.
Co, że nie? A co ci ukradli? A Facebook. Jo, a mnie ukradli za 6 raz. A pisali do nowiny, co, że na szali. Oj. Nie ukradli. Ej, to włosy! Co ci podoba wlasy na nią? Żeby mu nie było zimno. Jakie słodzary. Ale to się ma za chlapca tam. A nie no. A cukriki ze? Jakie Ty, spójni. nie. Ty nie póki zdał, co tam na nią się skultury. Ty się zjedla po wieczór. Weź, Masz plejsi jak ja. Dole, jako nic. Tylko samoleciski. Sami lepiej. To nie są lepetki. Nie, patrz. Daniel jest tam. Ale jak tam stoi, to